Ka West Giant Hills District haka khatlai terik kalalingkot kala penlong ya ka send off ceremony na ka benta ban lumlang ya baro kirang bat kithe ya lekai shua bakin mi na po ka district ban shim benta haka lumpung ya lekai bahe ka jela ka 5th Meghalaya Games 2024 ya ka send off ceremony la penlong hapo indoor hall stadium kabala penyai dau chef de mission jong ka West Giant Hills uba Patrick Lamare ha ka jingdon lang u deputy commissioner ka West Giant ya uba BS Solia ki nong penyat ki kmi ki kwa jong ki rang bat ki thei na lor ki wei u deputy commissioner uba BS Solia IAS ha ka jingkren ula kerku kerdo bat kit bok kit riang ya baro ki rang bat thei ya lekai hashwa bakin mi na po ka district ula kentu ban long ki batip ya ka akor ka burom khamtam shashnong nongwei bat la kerpat bo andala poi shatura om dewan pe ya ki jingduna hang ne hang tai bat la dadon ki no ki jing e jingduna pentip syakinong yalam ka kunhun khnang bakin le ya ka badan kam ula kenturu ya ki rang bat ki thai ya le kai ban trish tom bat ya le kai bha bat ban khur shibun kita kama na ka banta ka district baro ki rang bat thai ya le kai ka district kumju ki coach bat manager ki don arts pa khan ringun kuntup shispa khan nyongut de ki shinrang nyopu arngut ki de ki kenthai bat arpu nyongut ki coach bat manager ki rang bat thai le kai ka district kin shim banta ki khan riu tali ki judging le kai kuntup nadu ka football athletics basketball archery volleyball karate judo taekwondo wushu boxing cycling arm wrestling badminton mau point wapong sika batra mukhra kani kalumpung ya lekai bahe ka jela kan sedang haka khatsan tarik hadu arpho tarik kalalingkot hanong ba tura West Garo Hills District dia yo kita teman ini punya ledge pula pan yo kita teman gold silver bronze haka jiperkhat jengah hi kita semua punya ini pada job bila ini pada job nomor mulai amba punya ini teman Majuni dan lang penilai isu mentah yang jika yang disiplin berpihak kepada Meghalaya Games pesan tadi lupa hijau. Maupun yo penilai isu mentah Meghalaya Games penilai manmi nak West Giant Hills mut tadi lupa hijau. Maupun lapau ladon gajing kret nak yang di ladon gajing practice kejing legitimate agni ki kam agni ki games ki disciplines prepare pilong ki video pilong ki kena pilong disiplin itu sampai yang niru di tidur kita pilong ki buku jenggot ke kapau pilong ki bajau ki lang salang nomor anjunyo ko yang ni ko biadan ni Ahmad napring ki berfat biadan ni dan buat kiki besar nak salang kami yang dulu mana semua aku kita sama hijab begitu kan hijab kita kiki dengan kerana kita cepat ganti kita cepat apa kita cepat drugs kita cepat kita swill jatuh ke kita cepat kita swill ba hijab kita nak sama mata ba larung aman lagi dom larung aman lagi trivial nak beli drugs kia social media ini walaupun sendiri jemput berkat juga sama baik people dah job apa gitu yang hendak bilang ini yang bagi sendiri lagi games lagi sports ini yang terus perang yang macam perang nomor dua itu iblis ini kita sama para jemaah mana lagi dom mana lagi tribun mana lagi senang ini mereka harus jadi is jadi hero kasih jadi ada ni bro bagi long iki bagi to ni kerlo di jadi masih bro dia kerlo di jadi bagi motor ni kerja beliau dia motor dia ya cepat ban job gitu yo ini apa job gitu sekarang ni ya job karate ni apa job football ni apa job athletics ni apa job orang gitu sekarang gitu kita dia kira gemlang selang ni deh job dia job lang ngar adun ko ani joa yang long bit pai dia ti gaman ini bila selang ni akan ngono ko akan ngono khilman ko jike ngono jike ko akan banyak ini jemut bro tolong pokloy wan ko ini keren ini sebab ini council ini
berkat ni kita masih kemat dia lah belum bon kering pi dan bidan gaji puli lah belum nangis sama lah dat kali ni kedan puli juga ni le sekai kita ini berkat kita kiro ni apa mentahi kita ki bos ke apa hari ni di chef mission vice assistant chef mission dalam di banlet ki ulang apa bos pi banlet citura ke melayakan ni menen ya bang ni keren ni vice president tentang ni amba to ni jaban ya apa tu borong dia tu la posisi trio minumnya dan dulu minum inya keren paramli bayalam ya hakim dan dulu minum cinke minum cin tengah ni antai banyak apa yang bato minum yang ini social media minum ini phone minum ring minum sendur ini minyak kredit ini benar ya kata di Indan ini lain sih kita baginya lomba kita jemut tersebut bagi jelet kai baginya dan di semua bagi di wakla bagi lomba distrik berjob di lomba distrik belum hukum hak setia terpat jadi ki coach ki manager kamtam ni player iwan cantiknya ni siapa lagi coach ki manager yang ni iwan mi coach ki manager yang berusaha ki coach ki manager siapa tertib ni dong ye dari angkat dan saya bila pada buat cerita kamu dah orang balik tu mesti siapa hampai je iwan pai ye bahar iwaka mereka ada organize lah jadi game Pak Hayung tuan ni ini person. Dekat kawan tam hobi ini mulai sebab sekarang community yang 100%. Dari wani tam guna siapa hampai, waya sisian berpada piwa hamsan ber. Hampus di sosial media. Mereka itu kian mereka video itu hampus sosial media ramai hobi ke isu berhad. Jadi tahu berpada ini wah siapa hampai ye ke live di game le hak kami to dah meeting sedang kami no sedang dah upgrade dia mereka yakin no yuti hagi sedang dawan dawan di mobil dawan di profesional kerja organisation baik kami juga dawan di lihat human profesional di participation hak di mereka yakin terpada ini apa kenang churu piuki duduk bumi kita di juai duduk rumah putrik Demare Uman Kamu Chef Division, Uma Homeland Bare Uman Kamu Assistant Chef Division, Ki Manager, Ki Coach, Gerpang players yang diukur di disiplin. Wana abnai orang gerpang ni memang curug piuki. Duduk bumi kini di juai, duduk boy ni heitai aturan. Memang curug ni hati lain piuki ki. Wabek di mana sulit jut istam. Boy kita susuk citai tahu berkulai. Mereka juga gerpang ni memang curug piuki. Kan pedang MB hakatai tahu heitai aturan. Hantam abnai hak program orang tua pendepi. Jadi lagi ko do pendepi abnai. Disiplin ko care. Gerpang ni abnai teman-teman ko koi ke Biong me, abnai ko vi lagi. Wanra ni ko burang. Lukong yang pi semen. Bekam jule ya ke distrik Iworok ni. Gerpang ni abnai mengai tek nak curug buki. Mana mi gini tai natural. Kedua boy gini supian cha kicnong ditau buki. Gerpang ni abnai ko siami ni cepet gerpang juga. Ketika you train nomor ni, it is best bangun di Iworok. Amen.